Ṭṭlaqen acekkuḥ-iw. Lha akk ad teẓreḍ amek i t-id-tettarra, amzun d lxir. A tameɣbunt-iw, ɛni tameṭṭut ma tbedd d yiman-is, tettqellec iman-is, d asefsed i tessefsid liman. Ma d agella ayen ay texdem teḥfaft ara yi-texdem Feṭṭuma. Kif kif. Aha kan. Atan ma kem-id-kkiseɣ ara seg ijerbub-nni-inem, ar lḥeṭṭat lɛali. Ad kem-id-ssuffɣeɣ si nniya-nni-inem, ar tḥerci ad kem-yerren tewɛer ɣef lḥeqq-im. Neɣ xas ḥeqren am Tiziri. Amek d nekk ay yuɣalen uɛreɣ? Awah, ala a weltma. Ad qqimeɣ kan akka axir. Dinaɣ kan ṣṣeḥ ur ḥemmleɣ ara tusert n wudem-nni-k akked tukksa n leqder. Nniɣ-am ɣef lḥeqq-im. Rǧu kan, rǧu. Atan ma ur fkiɣ ara timsirin ad kem-yerren d tayeḍnin. Atan ihi xas ini-as nanna-m Tiziri ur d-tɛedda ara si tesdawit. Ini ur d-terfid kra. Akka tettruḍ daɣen. Atan daɣen-nni. Naqal ad kem-seqsiɣ acimi tettaḍsaḍ, tura daɣen ad tettruḍ. I leɛmer isfaq-iyi yiwen ɣef wayen lɛali. Lweqt-agi yuɛer mliḥ akk ad d-tafeḍ yiwen yettmenni lxir i gma-s akken i t-yettmenni i leɛmer-is. Dayen tura tebɣiḍ ad yi-tesruḍ daɣen? Seg wasmi d-wwḍeɣ ɣer dagi kan ar uxxam-agi, ar kemmini d Dda Mennad i d-ufiɣ ar ɣur-wen lehna. Dagi kan i sraḥeɣ rriḥa n twacult. Dayen tura ihi. Eǧǧ kullec akkagi. Iḥun nhegga iman-nneɣ ad nruḥ neffeɣ. Ayyan, kker fell-am. D lawan. Akken i m-yehwa.